Chuti jewe Induko yatavuga ati twivuge ariko je shaka kumenya kwa d'abord waje muri bwa Irebe FM, right? This is the first time. Je twaduhura kenshi turi ngira majepfo uze mu artiste wawe aje mu kiganiro ariko shaka kutubwire ubona gute iradio yumva gute wiyumva gute yaho habona gute ndo amashugwe yacu twumve ko kayere maturi turenze tutarenze nukuri urabizi ko umaze kugenda mu radio presque yose je nishaze kata ndo urabizi akini hambere sure tuya mashi wagafashe boss oya bigi wallahi ali kuri live kwa dukurikirana tubabwire wanzo bagira ama partage abona yuko nibaza yuko bariko baratubona bacana mubona ari mwisamirizi nziza isamirizi zimota isamirizi zimeze neza kabisa nibaze na bringing neza ariko bikora neza nawe nyene hari yakabikora neza radio za gusimota neza climatizere kwa wingi ya matara menshi cyane urazi ko ari amaradio atagikora muri no minsi je no radio cyane kwera umuriro ariko mwe muracako kiyaza kutuzima kiyaza katuvuga igihugu cyose by the way igihugu cyose frekase igihugu cyose ngijya ijana ibice bibiri of course agati mu gihugu cyangwa kuri application yacu radio gather cyangwa kuri www.irebefm.com. Anyway